sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay luktan ken ikanbiag. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Arnel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jakmet bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Nga madamat siguro karbangak amang ibaga anasing petak. No gwapo wenno itsura met ti saritaan sa anak met apaudi. Taaddamet itsura wenno gwapo ak kunak manlaengan. Saan la nga dayta? Nagagat ken naano sakpay. Napudno akmet nga agayat. Dayjay laeng ta sa anak ngamin asyowi ako nada iti English. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nagsapa ka magtanabimangon, Arnel. Ay, alas 4 pa lang, iti agsapa Wen masapa lang masapa ako ngagbiyahe. Tapno masapa ako mo makasangpet. Tani, sigurado nga agur-uray ang nagitimulak iti garden. Kaano ka manin ngayong agawid dito Depende Makitan to no kasano dagitimulak. Amo mat ajak basta-basta mapanawan ti garden. Ato ti matrabaho ijay. Ay, munmat kit di Ay kat ano samata saan ka pailang matulungan. Amumot nga da trabaho. Wen, maawatan ka mat bakit? Anyang higit nakaadal ka mat nga ron. Sayang mat ano saan mo nga i-apply ti inaadal mo. Sige, tama pa na kon. Agkape ka pa'y ay, mabit lang ang tamang ipapudot ak iti danom. Agkape ka pa'y sa kanto agrubwat lakay. Nalpasan Ha? Nagkape akon. Mala, ituloy mo pa iti maturog ta nasapa pa mo. Umaawag at tulangan intun makadano nak ije balay. Mabalinan, paray! Ha? Mabalinan ang makapit na gitimulam! Ayun pare. Mabalinan. Ayos ka, paray! Tsamba! Nangina ti presyo itakay! Awan nga ron pare. Barang lusan alumakamanin adagos ti presyo dagiti natin, pare. Ay kat apitom nga ninan, paray! Iti kasta, masambut mo tinangina presyo! Awan nga ron pare. Sige, paray! Panawon ka pa dito! Mapan ko mamot sibukan dagiti mulak aripulyaw! Isupay mo't no dabasit maapay! Ayun na. Naimbag lang apang chicks ko nakuha, paray! Ha? Ay kato na, pare. Sige, panawon ka pa nga ron dito, pare Arnay! O sige, taituloy ko man madag sibog, pare. Melanie? Melanie? Ne, saan maggaya man nakalakti rito? Melanie? Saan nilutaan mo? Melanie? Ne, sa di nung tati ayan di asawa. Awan mo't dito'y dagos mi. Itay ko pa'y nga uawagan. Yung di na mo't sungbatan ti cellphone na. Amangan no na panlaang ijay store. Tadi namut inkandado ti ridaw. Mangkita man kiti ti mabalin ko akanin. Tanay, mapisinak mo tan. Oh, Arnel, adda ka matgayam. Wan, itay pa yan. Apay ngay adi ka man lang nag-text wano imawag kumamot.
Tapno amok asumangpet kagayam ita. Anya asan ang nag-text? Kato nag-text akmat kan ka. Awawagan ka pa ita mapanta ko mamang restaurant. Ngam di ka mo't sumungsumbat. Iso nagdiretso ako na dito'y apartment. Kasta aya? Ni, at damat nga agpaiso text kan miss call mo. Ay napasensya kan lakay. Diyak mo tan kinitkita nga agpaiso ti cellphone ko itay. Sa dino nga minaya tinapanam. Ah? Ay, di tabangir nga apartment. Ijay ayan da Rose. Napan ko insubli ti binulod ko apalanggana da. Di naimasan mi matan tinagis istorya. Inton maminsan na rumwar ka, ikandadong tiri daw. Kasanon nga, ino, day mo nagtatakaw. Awanan Di mo amo atak-takawan ta kagaya mon kabayatan ti panakichismis mo iti karuba. Jak inkandado tati amok ket agsubli ak adagos. Ayun gayam, mabisin ka kadita ilutuan ka. Nagluto ako Nanganak pa yan. Mangan ka mo titan, numabisin ka. Ay, sige, mga anak to inton madamdama. Agdigo sa klabita ni. Dagaangan ak mateng. Mabalin ka kadi ama kasarita, Arnel? Ha? Mabalin ka kadi ama kasarita, kunak. Ay, mabalin mo, Jenny. Anya day jay? Aklunak, anabayagan nga adda pa naggustok kang ka. Kat amok nga among dayta, saan ka di, Arnel? Ha? Angam saan aday ta ti makagapo no apay nga ibagak daytoy kang ka. Anya nga minday taya. Ibaga mo na, Jenny. Saan ko apat padaksan ti asawam? Angam, amom ka di anaminduan adaras anakitak nga imunag iti bangir nga apartment? Amangan iti apartment daros ti dakdakamatem, Jenny. Saan nga iti ayan the Rose? Iti bangir pa nga apartment. Anya? Ne, asino nga iti adda iti dayjay nga apartment? Ni Jamal. Ha? Ti Pakistani aborter? Wen. Ne, amangan mo't nung nagbidot ka lang iti nakitam. Anya nga'y kumati aramidon ti asawa ki dyan, bilang lang. Day takot nga ro ti saludsod. Ulitak, jackpot padaksan ti asawam. Ibagbagak laang tinakitak. Isu nga damat kan amang doktal no anya ti aramidon ti asawam iti bangir nga apartment, Arnel. Nangan ka ka din lakay? Sa di na tinagkapon. Di tala ang bangir. Ijay ayan da Rose. Namin anon adaras ngay mo nagka iti apartment dayjay a Jamal. Ha? Ni, ijak matimon unag ijay. Kan may sa, apay kumangay amapanak ijay. Namin anon adaras, kunak? Ha? Adda ka din napasamak ka ta kayo, ha? Namin ano? Namin ano, Melanie? Ibagam tipod no? Awan na pasama ka na kami, Arnel. Diyan ka mo tibagbagam. Ulbada! Arnel. Kaano pa'y? Kaano pa'y, Melanie? Kaano pa'y aluklukwan na? Kaano pa'y, ha? Ibagam tipod no? Hagpudno ka sa kaya sumipngat ti panagkitak, Melanie. Pangasim, Arnel. Agkalma ka kumalaan. Payalaramin mo, tigastoy ganyan. Ha? Apay, Melanie. Ano niya na unay? Tinagpasulag ka. Ibagam. Sorry, Arnel. Diyaking gagarati amin. Nailuyo sa klaang itinalaos nga iliw ko kan. Ikarig, saanin na maulit. Pakawanin na kumapangasim. Nagsakit, Melanie. Nagsakit. Sorry. Sorry talaga. Pakawanin na Among mata si Kati ay ayat. Sorry, Arnel. Sorry.
At iti danuman ako. Uminom ka. Agyaman ak nga lang. Huh. Pagdagang ti panaway. Wen nga rod, saan ang maaw-awatan ti panawan? No kumaro, nakalamlamin. Inton kwan nakapudpudot. Ay, wal nga rod ah. Kastamot lang ti pakayarigan ti biyag tayo. Saan ang mawaawatan? Ha? Ne, kasla adda kayat mo asawan na, anak ko. Ha? Awan na na. Da kayo kitimot. Kat kumusta kayo matan iti asawam? Okay lang mananang. Magam kasla nagbaliw matan ti amin. Panagriknak kat kasla da kurang iti relasyon mi kasagasawa. Ne, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Jakmat lang amo nanang. Agam kaslasaan nga minan akas iti sigod ti kinabara ti panagdan nami. Maawatan ka, anak ko. Ang no talaga nga ay ayatom ti asawam. Nasken laeng apakawanumon ni Melanie. Isumatar aramidag, nanang. Ay kat nasaya at mat ano kasta anak ko. Normal laeng siguro ti kasta amarikrik nam. Ngamin, sa diwa pa'y laeng ti sugat di tapusom. Nanang. No lakit di ta pinanagnakan matan ni Melanie at talaga nagbalbaliwan da ito'y. Awan nga ruden rason, tapno saan mo apakawanen amamin pinsan ti asawam. Amin tayo kat agbidot. Awan ti perpekto. Dayta kumati imulam iti panunot mo, anak ko. Talaga ka di adikan malapdan, bakit? At dayta ka man ako nakon. Di mo't napagsaritaan tanday ti abanag, Arnel. Sayang mo ti trabaho nga gururay kanyak ijay Canada. Sa bagay mo di ah. Ayun gayam, uray din akong itulod ijay airport. Anya? Ne, apay nga. Mabanog ka na ang agbiyahe. Kan may isa, jak kayat ti agsangit. Amangan nga min no jak malapdan ti agladingit. No makitam ti ipapanaw ko ijay airport. Ay nasukunan naktulangan inton agawid na. Sige. Sige nga rin di makamo, bakit? Wen, katrugyang matan nga ilakad ti passport mo. Takas iti napagsaritaan ta. Alaan kan tumat ijay. Agsapol kan tumat ijayan iti mabalin mo apagtrabahuan. Wana. Orayik day tagon daway, bakit? Katagan anad kay jay, wan? Wen, uray si ka. Agan anad kan agsingsingpat ka dito, wan? Wan. Awan rumbo nga pagdanagam kanyak. Tatalagamot anasing petak. Agyaman nak Arnel. Ikarik, jak tupulos agaramid itibanag apakasaktam manan. Ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Dayta kumati kanayon alaglagi pa, Arnel. Napanan nga itay di aresibo. Ay, nyamot kan. Damok ka dito lang tinay kabilak iti day jay. Nyamot kan. Awan mo kan dito eh. Ha? Kanya na gito yung agas. Ha? Pilsamot dagitoy. Kuwan. Pilsamot pa isang. Lukas ta. Oh, isumot lagayam. Isumot lagayam asaan mo't langan ngagsiksikog ni Melanie. Tagtumtumar mo't gayam iti pils. Oh. Hi, Arnel. Oh, sigamit gayam, Jenny. Wen, kasangay ko gayam ita. At damat basit asagana.
No awan pa naminton malam, umay kanto iji apartment ko. Ay, wow. Happy birthday, Jenny. Thank you, Arnel. Umay kainton malam, Juan. Ha? Ay, kwa. Nakababayin sa amin. Amangan mo ado ti bisitam. Awan, datdatayo laang mat. Sa anak-anagawis iti ado. Dagiti kakadwa tayo matla ang aborders a close ko ti bisitak. Kan ada dagiti katrabahwak. Ah, kasta ka di? Juan. Katwa na. Ayun gayam. Anya ti brand mo. Tayo ti gatahangit nga arak. Ah? Saanan? Uray di kan gumatang. Nakababain mo't kang ka. Ay, sana. Masapul nga damot awit ko sumangpet ah. Anya? O sige. Si kalatan ti makamuno anya ti alaam, Arnel. Basta umay ka nga umay, Juan. Wanan. Tapno di mumut ko na. Umayak nga umay, Jenny. Ni Arnel nga'y bakit? Saan ka di pa'y asimang pa'y? Saan pa'y mat nga rod lakay? Amangan no di na pa'y nalpasti ko na nga asikasuan na iyay syudad, iso asaan pa'y anagawid. Nalabi takas ta bakit? Tangam na nasurok sa amat na makadomingo na iyay. Nabaybayan nan sa amat ang nagitimula na anatang. Isupay kumamat no at naapitan na. Bayam taawagak to inton madamdama jay anak talakay. Unman, awagam tatamagam no kaano ti panagawid na. Aywan gayam, awan ka di pa'y nadakdakamat na, no kumustamot ti panangalan ni Melanie Kenkwana, ijakana ta. Awan pa'y matlakay. Amangan numadama pa'y laang ti panangilakad ni Melanie kadagiti papeles. Ado ka ngamin kat ti requirements a kasapulan. Sa bagay, sapay la kumangarod, tawan to ti agbalin a parikot. Iti kasta, maalamot ni Melanie ti anak ta, ijakana ta. Sapay la kumatakas ta nga agpaisaw lakay. Hello, Melanie! Hello, Arnel. Good news. Anya tayo bakit? Naaprobaranan. Diyan niya. Dagiti papeles mo Mabalinsan nga umay dito'y Canada lakay. Agpeso? Wan. Nalpasan dagiti requirements mo. Awanin ti parikot. Aprobadon ti amin ko laklangarudan. Mabalinsan nga umay dito'y Canada. Anytime. Ay na, nagsaya atan. Kamaw dyanan na. Makapagdin na tamanin. Kati tapay Canada. Una. Mga barwanan ta. Kat dito'y taamang bukal itinaragsak a pamilya. Wan bakit? Amom, kailo ka una yan. Kahit ka na makita, agkan kan arakupan iti na kay erod. Uray siyak mat Arnel. Kailiw ka mat una yan. Kaat kasano, agpabuk ka nga roden ititiket mo, taurayan ka dito yan lakay. Sige bakit? Inton bigat matlang. Kasaritak tigayem ko nga da travel in tours na. Ta isunti makaam mo amang ibok ititikit ko nga agpa-Canada. Arnel, mabalinta ka diti agsarita. May papanitan niya, Jenny. Masikugak. Anya? Masikog ka ko nam. Uwan. Kat, anya ko maitan, masikog ka. Kan apay asyak ti pangibagbagam iti dayta, Jenny. Sika ti ama. Anya? Apay, di mo ka din malagip ti napasamak ka data idirabi iti kasangay ko? Ha? Saan mo ka din amalagip, ha, Arnel? Eh, malagip ko naminsan lang dayjay. Kan may isa, nabarbartag ta idi. Wan, nga masikugak nga rudan. Narigat ka ding awatan dayta, ha, Arnel? Sigurado ka kadi. Asyak ti ama ti inawam. Wan, sigurado ak. Ngamin, si kala ang tilalaki anang tagikwa kanyak. Anya? Saan? Saan amang balin daytoy? Saan? Husto kumanday ta pa naging inom mo, Arnel.
Laglagi pa asan ang makatulong dayta iti parikot mo. Kasano na ito yan, nanang? Kasanon? Nukano, analpasan na iti papeles ko. Ngagpakana na. Isumatante. Oh! Basol mo matlaan Noan niya nga tinararamid mo. Dapat lang, amo. Lukasano ka naramid day day narang. Labarte nga kide. Misudya ka mo dinararamid mo. Adda akong dita. Angam saan mo mabalin nga irason di pan nakabartek mo. Ngamin masikugan ni Jenny. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Nagayatan nyo day tadwa. Inaramid nyo. Iso arbeng nalaing ngarod asong batam. Nanang, ayatag di asawag. Ayatag unay ni Melanie. Una, ngam kasanon tin inawan ni Jenny. Kasanon ti ubing anak ko. Nanang, kasano nga ibagagan ko na ti may papalit na ito eh. Kasano? Ay, jakam mo. Ala, husto da itan. Isardeng mo ti panagin inom mo. Saan ang makatulong day ta iti parikot mo kunakmanan? Nanang, Kasaritak ti amam. Kidawag ti opinyon na may papan iti day ti awanag. Barang adda may balakad na. diyak kaya ta masaktan ti asawag. Diyak kaya nanang, Wan, nga masapul amaamuan na tipod no, Arnel. Iti kasta, saan amang namnama? nanang, Alangan mo't abaybay am ti ubing. Laglagi pam, awan basol ti ubing anak ko. nanang, Iso apang nga asim tagpanunot ka na impang. Mga asim ta aramidem ti rumbeng, Arnel anak ko. Aging gaita, jak payla ang imbagbaga ka ni Melanie ti may papan iti anak mi ka ni Jenny. Jak mo no kasanok nga ibaga iti asawak. Tano mabalbalin, jak kayat amasaktan daytoy. Anya nga ta, ti rumbeng nga ramidag. No adapan nakabalin na, kayat ko kumaadawatan ti opinyon mo may papan iti parikot ko. Aging galangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Arnel. Ken ka pagayam Arnel. Tangay daw dawatam met ti opinyon ko, panagkunak ket nasaysaya at nusangwam ti kinapudno. Awagam ni Melanie ket agsarita kayo itinalapat. Ilawlawag mo kenkwana ti amin. Awan basol ti ubing pagayam ko. Isu a pangaasim ta aramidem no anya ti rumbeng. Daytoy ket opinyon ko laang metkit di. Ngem si kamot laang ti mangeddeng para iti bagim. Ngem sapay la kumata aramidem ti rumbeng. Ulitek, awan basol ti ubing. Karbengan namat ti maaddaan iti pamilya, ket sika nga ama ti mangipaay iti dayta. Angem kas iti nakunakon, adlaken ka amin apang ngedeng. Alakastan pagayam Arnel, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag